Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe tanggai padum, Cik Tar, ya? Oh, uroe nyoe tanggai 10, kamoe bersama rombongan daripada KL ataupun daripada Persatuan Tuba ka troh meujak kunjong sejarah Kampung Aceh. Nah, nyoe kamoe ka troh meujak bak sejarah Kampung Aceh di Yan Kedah. Alhamdulillah, kamoe uroe nyoe na meubeurangkat dalam 70 boh moto ataupun 70 boh keureta u Kedah dalam misi untuk jak intat bantuan. Jadi nyoe ka na dalam kawasan. Nyoe teumpat nyang musibah uroe nyan, nyoe keuh lagée nyoe keuadaan. Nah, nyoe tutoe ka itreun ka rhot. Nah, nyoe bak lôn dong nyoe adalah jeumbatan ataupun tutoe, tapi tutoe nyoe ka rhot nyan ka miyueb. Berarti krueng nyoe ban mungkin ureuëng-ureuëng syiek lôn nyang beurokon ka lheueh ngieng kondisi nyang lagée nyoe, saat nyoe mungkin ka perubahan. Nah, mungkin ka lheueh that perubahan, nyoe keuh lagée nyoe keuadaan. Nah, nyoe teumpat nyang musibah uroe nyan. Nyoe ié gunong, mungkin dari sideh gunong itreun nyang lagée nyoe rupa. Kamoe uroe nyoe na meujak kunjong berarti lam 70 boh keureta. Nyoe keuh lagée nyoe teumpat jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nyoe ketua geutanyoe, Teungku Bukhari, ketua Suba ka geujak bak galeri, bak sejarah Aceh, geujak pantau-pantau sejarah jameun. Nyan, ka geu, nyoe rinco. Nyoe rinco nyoe adalah atra ureuëng geutanyoe beurajih watée geujak keunoe, geuhijrah keunoe, nyoe keuh nyoe tinggai. Nya, nyoe peudeueng nya. Nya. Nyoe peudeueng nyoe na keu lhée krek, peudeueng nyoe ka lheueh icok lé Belanda jih. Tapi geureupah balek. Nya. Jadi meunurot sejarah nyoe peudeueng nyoe tageureupah balek bak Belanda. Geucok pulang. Nya. Nyoe keuh tempat-tempat sejarah Aceh nyang na di Kampung Yan Kedah. Jadi uroe nyoe Ketua Suba Teungku Bukhari ka geujak saksikan sejarah-sejarah Aceh. Nah, nyoe Quran nyoe berarti ka na umu uroe nyoe 650 thon ka. Nyan ban meunurot kajian. Nyoe adalah tageuba Aceh. Nyoe Quran nyoe tageuba Aceh, nyan meunurot sejarah. Nah. Nyan Quran nyoe. Nyoe meunurot sejarah berarti Quran nyoe ka 650 thon. Nah, jadi Quran nyoe tageuba di Aceh jih. Nah. Jadi tokoh-tokoh Aceh nyoe keuh nyoe. Nyoe tokoh-tokoh Aceh. Ya, termasuk nyang bentuk koperasi phon, Teungku Mahdan. Nyan, nyoe ureuëng Aceh nyoe. Tokoh-tokoh Aceh. Termasuk Tan Sri Sanusi Junaid. Empat Tan Sri Junaid, termasuk empat Tan Sri P. Ramlee. Ha. Ha. Nyoe ketua geutanyoe uroe nyoe ka geujak kunjong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah, nyang mana bak uroe nyoe kamoe daripada rombongan komuniti Melayu Aceh nyang na di Kuala Lumpur uroe nyoe. Kamoe ka troh meujak ziarah sejarah Aceh nyang na di Gampông Yan Kedah. Jadi kamoe na uroe nyoe bak Taman Galeri, yaitu tempat sejarah-sejarah Aceh. Na kheueh padub-padub droe saudara geutanyoe, ibu-ibu, termasuk Datin Meulur nyang tampil dalam rombongan. Jadi jinoe na bacut wawancara antara Datin ataupun rakan-rakan laén dengan ketua geutanyoe, yaitu Teungku Bukhari. Kepada Teungku Bukhari dipersilakan dengan segala hormat. Jadi nyoe rakan-rakan mandum nyang hadir bak Putra Galeri. sejarah Aceh nyang na di Gampông Yan Kedah. Termasuk yang hadir berkunjung Datuk selaku ketua geutanyoe daripada Kuala Lumpur yang tampil hadir ubak teumpat sejarah Aceh. Ya, jadi kepada beliau yang na rencana masuk dalam, jeuet tamong dalam. Ini, ini. Lanjut, David. Ya, kita mau dalam. Nyoe rakan-rakan relawan yang dari Kuala Lumpur, yang mantong di daerah Kampung Yan. Ya, jadi yang mantong empat gak kunjung nyoe jadi nyoe. Nyoe umi nyoe adalah ureueng asli di Kampung Yan Kedah, tapi asal gobnyan ureueng Aceh. Ya. Nyoe ureueng Gampông Aré Sigli. Ya. Nah. Aji tanyong tengok generasi keupadu nyan boleh Aceh. Banda Aceh. Ha, jadi gobnyan Banda Aceh. Jadi mak droeneuh generasi nyang keupadu inoe di Kampung Yan nyoe. Generasi nyang keupadu. Generasi nyang keupadu. Generasi lôn generasi keupeuet. Ah, keupeuet. Berarti mak nyoe generasi nyang keupeuet, berarti generasi nyang keupeuet umu. Ha? Mak. Nyang keulhèe, keulhèe. Mak keulhèe. Ha, kan. Ya, betul nyang keupeuet aja. Nyang keupeuet. Asalnya. Ha, nyang keupeuet. Nyoe keturunan nyang keupeuet. Ha, berarti nyoe keturunan nyang keupeuet daripada ureueng Aceh nyang na di Gampông Yan Kedah. Aceh, Pak. Asal daripada Aré dengan Banda Aceh. Aré. Gampông Aré, Sigli. Gampông Aré, Pak, nyang tok bacut grong-grong. Mak Banda Aceh. Ah, grong-grong ipan na sidroe. Mak Banda Aceh ya Gampông Aré. Ya, ya. Jadi gobnyan mak ureueng Banda Aceh, ayah ureueng Gampông Aré Sigli. Ya. Ilôn generasi. Nyoe umu gobnyan ka leubeh 60. Ilôn ka generasi keupeuet. Ya. Ilôn generasi ke-8 ka inoe. Ilôn ka keupeuet inoe. Ilôn ke-8. Nyoe rakan-rakan mandum relawan nyang daripada Kuala Lumpur yang ikut tampil hantar bantuan untuk saudara geutanyoe nyang na di Gampông Yan. Termasuk ketua geutanyoe yaitu Datuk Mansur Usman. Ya, nyang teungoh wawancara. Jadi, oh noe mantong berita nyang dapat lôn sampaikan. Jadi, sesuai dengan peue nyang ka geupeugah dalam pepatah, pat boh nyang hana meugeutah, kecuali boh musabah dengan boh kunci. Pat tutoe nyang hana salah, kecuali kalam Allah dengan hadis Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.